O yau o Sera Salavuki mai Nakaulevu, Nakelo, Tailevu. Au sa vakarorogo tu ga ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. E vinaka vei au na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na yacaqu o Litia e Rakiraki. Keimami na marama ni Northland, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E marautaki ena yakavi edaidai na nodratou rawata mai na qaqa na cauravou ka ra vakadinadinataka na udolu na lewe ni vanua era tiko ena Ratu Sukuna Park ena yakavi edaidai. E vakaraitaka na vakavinavinaka ena vuku i Viti na vunilawa o Aiyaz Sayed-Khaiyum, ka kerea tale ga vei keda na lewe ni vanua meda veitokoni ena vuku ni nodratou vakarautaki na cauravou me baleta na sotasota mai Rio. Eratou na wasea na cauravou na 75 na udolu na dola na bonisi ka solia na kabani veitokoni na Vodafone. E sega ni na ciqomi vakarawarawa na nodra iulubale na tagane kevaka e dua e vakasaurarataka e dua na yalewa. Oqo na veika e vakaraitaka na iliuliu ni matanitu Voreqe Bainimarama ena bose ka vakayacori tiko mai Istanbul mai Turkey, vakatokai na World Humanitarian Summit Leaders. Vakaraitaka o Bainimarama ni ra na sega ni vosoti na tagane era dau vakayacora na itovo kaukauwa vei ira na dui watidra se vua e dua na yalewa. Gadreva na veitokoni vei kemuni na muria na tolo ni gaunisala gole vaka ki na tauni o Lami ena loma ni 24 na aua, ena vuku ni kena vakavinakataki tiko na wavu e Tamavuewai. Ia namaki me na taura toka e vica na siga na kena na vakilai tiko na berabera ni veitosoyaki ena tolo ni sala oqo. Oqo na veivakadeitaki mai na FRA ni oti na kena laurai ni dua vei ira na beam ni wavu e sega sara tiko ni vinaka na kena ituvaki ena gauna oqo. Ka kevaka ena sega ni vakavinakataki, ena rawa ni vakatubu leqa. Gadrevi tiko me kua soti na usani vakalevu ni kako vakauasivi ena keria kei na so tale na lori lelevu. Ki na qito, ratou a kidavaki ena rara ni waqavuka mai Nadi na cauravou ka laurai ni vuqa vei ira na lewe ni vanua era se wawa tu ena loma ni vica vata na aua ena nodratou kidavaki na noda toa ni vala. Era golevi iratou na dauniveitokoni ka so e gadreva na saini ena nodra siqeleti, vaka kina na kena caca lidilidi ga vakaveitalia na itaba me baleta na nodratou marautaki. Ia ratou na tekivu keba vata tale tiko ena vula ka tu mai na cauravou ena vuku ni vakavakarau ki na Olympics. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo na Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, au yaca o Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukei ni Koro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.